koj nawb, ib pliag wb mam li mus yom. Aw, ua li los mas. Nkauj Hli, tub ntxawg twb mus ntev ntev no lawm es koj puas hnov tub ntxawg xov li cas, tub ntxawg mus nyob li cas lawm xwb na? Nkauj Seej, tub ntxawg mus tas no los tub ntxawg twb tsis xa ib tsab xov rau kuv li, kuv twb tsis paub xyov tub ntxawg mus nyob li cas lawm. Los Nkauj Hli, yog li ntawd es koj puas nco tub ntxawg thiab na? Nkauj Seej, kuv nco tub ntxawg heev li os. Koj puas paub hais tias tub ntxawg mus tas no, kuv yeej tsis hnov tub ntxawg moo li mas, ua rau kuv ua dab tsi los kuv yeej ua tsis tsheej li os. Los Nkauj Hli, Nkauj Hli, kuv ces kawm ib xyoo ntxiv xwb kuv twb yuav tau mus kawm hauv nroog lawm thiab. Yog kuv mus lawm ntshe kuv yuav nco nco Kim li thiab. Los Nkauj Seej, koj tshuav ib xyoo lawm xwb koj twb yuav tau mus kawm hauv nroog lawm los? Aw, yog los mas Nkauj Hli. Ab Nkauj Seej, yog hais tias koj mus kawm ntawv hauv nroog lawm na, ntshe Kim yuav nco koj ib yam li kuv nco tub ntxawg thiab. Yog los mas, tab sis kuv los ntshe yuav nco nco Kim li thiab. Kav liam txhob tham los Nkauj Hli, es mus ub mus teb tsam lig lig los. Aw, ua li los mas. Kuv niam thiab kuv txiv, zaum no ntshe kuv yuav tau muab neb qhov nyiaj uas neb muab rau kuv tus kwv ntxawg wb tau siab dab muag coj mus them nqi lawm. Zaum no ntshe yuav tsis tshuav neb ib yam dab tsi rau kuv tus kwv ntxawg wb tau siab dab muag lawm kuv niam. Niam thiab txiv, neb puas paub hais tias neb tus me tub nws txom nyem heev li os. Nws tsis muaj leej twg ces ib phav ib kis rau neb tus tub li os. Kuv niam, cas neb yuav yug tau wb ob kwv tij txom nyem luaj li os kuv niam. Ua li cas tus Kim no kuv mus sau seb cov zej zog no lawv twb them tag lawm, ua li cas tus Kim no yeej tsis txawj nqa nyiaj tuaj them li ne? Ntshe yuav tau muab nws laij tawm zos no mus ho. Kuv nrhiav tau nyiaj nqa tuaj rau koj lawm. Os Kim, kuv tseem tuav txog koj npe no ha, ua li cas koj tseem tsis txog nrov lawm thiab? Kuv tseem xav tias yog koj tsis nqa nyiaj tuaj them kuv txiv peb, ces peb muab koj laij tawm zos no. Yog lawm, tos lub xyoo no kuv tsis tau them li los twb vim yog kuv tsis muaj nyiaj xwb os. Hnub no kuv twb nqa nyiaj tuaj them rau koj lawm ces thov koj txiv nej txhob ntiab kuv tawm hauv lub zos no na. Kim, yog hais tias koj nqa nyiaj tuaj lawm ces kuv txiv peb yuav tsis ntiab koj tawm lub zos no mus. Muab koj qhov nyiaj saib soj, ua li cas nyiaj xwb yuav muaj qhwv zoo luaj na. Ua Kim, koj thiaj tias koj tsis muaj nyiaj, daim no thiaj nyiaj dollar ne, ua li cas koj tsis them kuv txiv peb thaum ntxov no? Twb tsis muaj li los, qhov nyiaj no tsuas yog kuv niam thiab kuv txiv qhov nyiaj uas quaj txaj quaj teg xwb. Twb yog kuv nrhiav tsis tau nyiaj tuaj them nej lawm es kuv thiaj li nqa tuaj rau nej xwb os. Ua Kim, zoo lawm, koj twb nqa nyiaj tuaj them kuv txiv peb ces koj mus tsev tau los, kuv txiv peb yuav tsis ntiab koj tawm lub zos no mus lawm. Es kuv twb them tag lawm, thaum twg nej mam li rov qab sau dua no? Kim, kuv hais rau koj na, ib xyoos kuv txiv peb tsum sau ib zaug hos. Los, ib xyoos sau ib zaug, tsam lwm xyoo kuv tsis muaj nyiaj them lawm, kuv them nplej rau nej xwb na. Ua li mas Kim, ib xyoos no yuav tsum them ib zaug na, yog hais tias koj tsis muaj nyiaj los them nplej xwb os. Mus tsev tau lawm Kim koj na. Ua nyiaj dollar no mas, tam sim no pom tau nyiaj ntau kawg lawm. Tij laug, tau peb hnub no koj nyaj li cas lawm xwb os? Tij laug, ua li cas yus tuaj kawm ntawv ua nroog no yus tsis muaj nyiaj mus kawm sab nraud ntxiv mas ua li cas zoo li yus yeej kawm tsis tau zoo ib yam li luag tej li os? Ab Nkauj Hli, koj nyob li cas lawm? Ua li cas kuv tuaj kawm ntawv kuv txom nyem luaj li, tsis muaj niam tsis muaj txiv txhawb yus mas zoo li yus txoj kev kawm nyuaj tshaj plaws rau yus li os. Ab Kim, kuv niam tos koj tau npaum li no xyoo los koj tsis yuav kuv li ces ntshe kuv yuav tau li kuv niam nkawd hais, kuv yuav tsum tau mus kawm ntawv nram nroog lawm. Yog lwm hnub koj npaj tau nyiaj, kuv mam li los wb mam li sib yuav. Ab, kuv yuav hais rau Kim los tsis hais ne? Kav liam los mas, cia hnub twg kuv yuav mus lawm tiag tiag kuv mam li hais qhia rau Kim os, thiaj li tsis ua rau Kim nyuaj nyuaj siab os. Nkauj Seej, ntshe koj twb tuaj tos kuv ntev ntev lawm pob. Kim, kuv tuaj tos koj ntev ntev lawm los mas, koj puas paub hais tias tshav kub kuv heev li os? Nkauj Seej, kuv thov txim os, twb yog kuv tus txiv hlob nkawd tseem kaw ntoo es nws kom kuv pab tuav ntoo rau nws kaw, kuv thiaj li tuaj lig zog lawm xwb os. Tsis ua li cas Kim, txawm koj tuaj lig los tsuav koj tuaj xwb los mas, hnub no es wb yuav mus ua si qhov twg na? Nkauj Seej, tsis pom qab mus ua si qhov twg li as, yog koj kam ces wb mus puag tom peb daim teb tsawb, wb mus ua si puag tod seb ho puas muaj tsawb siav, wb ntaus peb tug tsawb los noj xwb yom. Es Kim, wb twb tsis nqa riam nqa txuas li ne. Nkauj Seej, koj txhob txhawj mas, tom peb teb tod twb muaj peb rab riam thiab os. Los yog li ntawd ces mus kuj mus xwb los mas. Kim, yog ib hnub twg tsis muaj kuv nrog koj tag txoj kev no lawm koj puas nco kuv na? Nkauj Seej, koj hais li ko puas yog txhais tau hais tias ib hnub twg koj yuav ntes kuv mus no? Yog los Kim, vim hais tias lwm hnub laus peb nyias yeej yuav tau mus nyias, kuv tsuas lam hais ua ntej rau koj xwb os. Yog los mas Nkauj Seej, laus lawm ces yeej qhia tsis tau. Txawm yuav sib hlub npaum li cas los thaum lub ntuj muab yus sib faib lawm ces peb yeej yuav tau sib ncaim hov. Yog los mas, yog hais tias thaum lub ntuj muab yus sib faib lawm na, cov niam txiv thiab tej nkauj nraug sib hlub mas pab hlub lawm kawg li os. Yog los Nkauj Seej, wb mus tsuag tsuag xwb yom. Tub Ntxawg, kuv hais rau koj, tuaj nyob hauv nroog no qhov twg los nyiaj li nyiaj xwb, kawm ntawv no ces rau siab na. Ua li tij laug, tij laug yeej yog los, nyob hauv nroog no ces qhov twg los tsuas yog tias nyiaj ua ntej xwb thiaj li tau, es kuv mam li rau rau siab kawm ntawv. Yog lawm Tub Ntxawg, koj yuav tsum rau rau siab kawm ntawv thiab tsis tas li ntawd los koj los yuav tsis tau siv koj nyiaj, koj yuav tsum tau yuav zaub yuav mov koj noj nawb, vim tias kuv los tsis muaj nyiaj uas yuav yug koj mus ntawd thiab. Tij laug, kuv yeej paub tias koj nram nroog no koj chaw siv nyiaj los ntau ntau thiab koj yeej yug tsis tau kuv, tab sis mas kuv twb ev mov tuaj, kuv ev tuaj li cas kuv lam noj li ntawd xwb tau los. Tub Ntxawg, kuv hais rau koj na, nyob hauv nroog no thaum kuv muaj ces kuv pub tau koj thiab, tab sis yog thaum kuv tsis muaj ces ntshe kuv yuav pub tsis tau koj. Yog hais tias yus muaj li cas ces noj li ntawd, tab sis rau siab kawm ntawv na. Ua li tij laug, tsuas yog tias kuv tuaj nyob hauv nroog no kuv tau lub chaw nyob xwb ces yeej zoo kawg los. Li ntawd Tub Ntxawg, txawm li cas los yuav tsum caum kom tau yus lub hom phiaj xwb los mas. Ua li ntawd tij laug, ces kuv rov qab mus kawm ntawv lawm. Ua li ntawd rau siab na. Ab, Tub Ntxawg, tuaj nyob hauv nroog no yog tsis muaj nyiaj ces koj kawm ntawv puas tiav? Luag cov muaj nyiaj mas thiaj kawm ntawv tiav xwb os Tub Ntxawg. Os Kim, neb mus txiav taws los los? Kuv nrog koj tham peb los tso. Tham tau mas, muaj dab tsi os? Kim, tub ntxawg twb mus ntev ntev no lawm, es tub ntxawg puas sau ntawv los saib koj li cas na? Yog li cas kuv yeej tsis pom tub ntxawg sau ib tsab ntawv rau kuv li os? Nkauj Hli, kuv tsis nco qab hais qhia koj lawm. Hnub ib tub ntxawg nws twb sau tau ib tsab ntawv rau kuv lawm. Nws twb sau los hais tias nws nrhiav tau chaw nyob thiab nrhiav tau chaw kawm ntawv lawm no. Los zoo lawm los mas, es tub ntxawg puas sau hais txog kuv li na? Nkauj Hli, tsis pom tub ntxawg nws sau hais txog koj li as. Kim, mus tsam tsaus ntuj lawm. Es ua li cas tub ntxawg mus nram nroog, tub ntxawg tsis nug kuv moo li lawm? Puas yog hais tias tub ntxawg mus pom cov hluas nkauj hauv nroog zoo nkauj es tub ntxawg mus tham lawm es tub ntxawg thiaj li tsis nco qab txog kuv lawm? Nkauj Xyooj, tseem ntshai tsam hnub twg koj mus kawm ntawv, koj cia li tsis nug kuv moo li kuv ntxawg, nws tsis nug Nkauj Hli moo lawm xwb os. Ab Kim, kuv yeej tsis ua li ntawd li os. Yog kuv mus kawm ntawv nroog lawm na, kuv yeej yuav tsum nco ntsoov koj xwb hos. Thov kom muaj tiag li koj hais xwb os Nkauj Xyooj. Ab tub ntxawg, ua li cas koj niam mus kawm ntawv nram nroog es koj yuav mus ntsia to, koj yeej tsis sau ib tsab ntawv rau kuv li os? Koj puas paub hais tias kuv nyob pem toj siab no niaj hnub tos koj thiab nco koj li os tub ntxawg? Yuav yog hnub twg koj mam li rov qab los? Ab, ua li cas yus tos tus neeg yus hlub ib hnub ntev npaum nkaus li ib hlis, ib hlis ntev npaum nkaus li ib xyoos, es kuv yuav laj tos koj mus txog hnub twg os tub ntxawg? Yuav yog hnub twg wb mam li tau rov qab nyob ua ke os? Wb puas rov muaj hnub tau sib hlub dua lawm? Tshuav txij kiag li hnub koj ncaim tas no, wb tsis tsaug zog. Kim, koj tsis yuav kuv li ces kuv yuav mus kawm ntawv nram nroog los. Hnub twg yog hais tias koj npaj tau koj yuav kuv lawm no ces kuv mam li los wb mam li sib yuav na. Nkauj Xyooj, kuv yeej xav yuav koj tshaj plaws li os, tiam sis kuv tus kwv ntxawg nws mus kawm ntawv es siv nyiaj ntau ntau, kuv thiaj li yuav tsis tau koj xwb os. Thov koj txhob mus puas tau mas. Kim, kuv yeej xav tias kuv tsis mus no, tab sis mas kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib leeg ntxhais xwb, kuv yuav tsum tau mus kawm kev txawj ntse thiab lwm hnub kuv thiaj li pab tau nkawd. Koj twb tsis tau npaj tau yuav yuav kuv na, kuv mus kawm ntawv ib ob xyoos los wb mam li sib yuav los mas. Yog hais tias koj npaj tau thaum twg lawm ces wb mam li sib yuav thaum ntawd xwb os. Kuv mus kuv yuav tsum ua siab ncaj rau koj xwb, ho koj nyob los koj yuav tsum ua siab ncaj rau kuv thiab nawb. Nkauj Xyooj, koj mus kawm ntawv nram nroog lawm ces qhov wb yuav sib tau ces yog qhov tseeb lawm xwb os. Kuv ntshai ib tsam koj mus nram nroog es koj mus pom cov tub txawj tub ntse ces koj tsis nco qab ib tug neeg zoo li kuv lawm xwb os. Kim, wb txoj kev hlub zoo tag npaum li no lawm, kuv mus kuv yeej tsis hloov siab li os, kuv yeej hlub koj ib leeg xwb los mas. Koj yuav tsum nyob tos kuv, kuv yeej yuav tsum rov qab los xwb os. Nkauj Xyooj, ib tug neeg txom txom nyem li kuv no xwb ces txawm yuav nyob tos koj 9 xyoo 10 xyoo los kuv yeej tos, tiam sis qhov kuv ntshai tshaj plaws ces ntshai tsam koj mus nram nroog es koj hnov qab ib tug nraug Hmoob toj toj siab li kuv lawm xwb os. Kim, koj yuav tsum ua siab loj thiab nawb, kuv mus kuv yeej nco koj ib leeg xwb os. Kuv yuav tsum tau mus kawm txawj kawm ntse thiab, lwm hnub yog wb sib yuav na wb mus pib lub neej lawm, wb thiaj li paub mus ua lag luam. Nkauj Xyooj, txawm kuv yuav cheem koj nyob los kuv twb tsis muaj nyiaj yuav koj, cia koj mus koj, tab sis nco ntsoov hais tias mus no ces txhob ua siab coob rau kuv na. Kim, kuv yeej tsis ua siab coob rau koj los mas. Kim, tshav kub kub li, wb mus puag tom kwj ha tod, wb mus kov dej ua si thiab wb mus haus dej yom. Ua li Nkauj Xyooj, tsam koj mus lawm ces tsis muaj leej twg nrog kuv ua ke lawm. cas yus txom nyem yus kawm ntawv ib hnub los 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 noj mov ntse dej xwb, ho luag cov muaj ces luag kawm ntawv los luag nim mus noj tom hab lawm xwb os. Tub Ntxawg, noj mov los? Ua li cas noj mov qhuav xwb na? Ho yus npawg Xaiv, yus lub neej txom nyem tau mov ntse dej noj xwb ces zoo kawg lawm los mas. Ab tub Ntxawg, koj thiab kuv wb lub neej nyob pem toj siab, tuaj kawm ntawv nroog no xwb ces yeej txom nyem kawg nkaus li os. Ab npawg Xaiv, txom nyem tag npaum li no xyov yus kawm ntawv puas yuav tag li tiag. Npawg tub Ntxawg, txawm li cas los yuav tsum cov puas cuag yus lub hom phiaj os. Ab npawg Xaiv, yus tuaj pom luag cov muaj zoo niam zoo txiv tuaj txhawb luag kawm ntawv mas ua rau yus tu siab kawg nkaus li os. Npawg Ntxawg, tsis txhob tu siab, txawm hais tias koj tsis muaj niam muaj txiv los koj tus tij laug nws twb txhawb koj lawm ces yog ib qho zoo. Es kuv nqa qhov ntawv no tuaj koj pab sau rau kuv. Npawg Xaiv, kuv tij laug yeej txhawb kuv kawg los mas, tab sis mas kuv tij laug niag ruam ruam xwb twb tsis paub ua ib txoj hauj lwm dab tsi li, tsuas yog tias paub ua liaj ua teb xwb. Kuv tij laug yeej tsis muaj nyiaj rau kuv li thiab. Ua li mas npawg Xaiv, kuv mam li pab koj sau. Aw, ua li ntawd koj pab kuv sau ib me chim kuv mam li tuaj nqa. Txawm hais tias koj tij laug ruam ruam ua liaj ua teb xwb los muaj nws pab koj lawm ces yog ib qho zoo thiab los mas. Ua li npawg Xaiv, ib chim kuv sau tag koj mam tuaj nqa na. Npawg Xaiv, xav txog ntawm yus mas tu siab kawg nkaus li os. Tsis txhob xav ntau, yus xav ntawm yus mus rau lawv txom nyem ib yam xwb os. Es koj pab sau ib chim kuv mam tuaj nqa es kuv mus tsev lawm na. Ua li ces mus koj tuaj na. Ab npawg Xaiv, nej txom nyem los nej tseem muaj niam muaj txiv txhawb nej, ho kuv tshuav tij laug xwb, tij laug twb xa tsis tau nyiaj rau kuv li os. Nkauj Hlis, hnub no koj tsis mus teb los? Mus mus pauv zog. Os, koj tuaj los Nkauj Mim? Nkauj Mim a, hnub no kuv sab sab li ntshe kuv tsis mus, es hnub no koj yuav mus pauv zog los? Aw, yog kawg, hnub no kuv mus pauv li lawv zog. Nkauj Hlis, es Tub Ntxawg mus kawm ntawv nram nroog lawm, koj puas nco nws thiab na? Nkauj Mim, kuv los yeej nco Tub Ntxawg kawg li thiab os, tiam sis mas Tub Ntxawg mus txog tav no, Tub Ntxawg twb tsis sau ib tsab ntawv rau kuv li, ntshe Tub Ntxawg twb mus muaj tus tshiab lawm. Yog los Nkauj Hlis, ntshe Tub Ntxawg lawv mus kawm txawj kawm ntse nram nroog, lawv mus puas cov ntxhais muaj nyiaj, ntshe lawv tsis nco qab tus ntxhais ua liaj ua teb li yus los. Yog lawm Nkauj Mim, tus ntxhais liaj ntxhais teb yam li yus no xwb, cov lwm hnub lawv mus kawm kawm los txog lawv puas yuav yus, lam nyob tos lawv xwb os. Nkauj Hlis, txawm li cas los ua siab ntev os, koj tsis mus pauv zog ces kuv mus lawm na. Aw, koj mam li mus Nkauj Mim. Yog lawm Nkauj Mim, ib tug neeg ruam ruam yam li yus no xwb, cov lwm hnub lawv mus kawm kawm los txog lawv puas yuav yuav yus lawm. Tiam sis mas Tub Ntxawg, txawm zoo li cas los kuv mam li ua siab ntev nyob tos koj. Kim, koj xa kuv txog no lawm xwb os, tsam cia li deb rau koj los? Twb yuav txog kev tsheb lawm thiab, kuv mam li lav tsheb mus xwb os. Ua li Nkauj See, Nkauj See, mus no ces ua zoo saib os. Mus txog ces nco ntsoov hais rau kuv tus kwv hais tias kom nws rau rau siab kawm ntawv. Yog nws tsis muaj nyiaj ces kom nws sau ntawv los qhia kuv, kuv mam li xa nyiaj tuaj nws siv os. Aw, ua li ntawd Kim, koj nyob no ces nco ntsoov hais tias kuv mus kawm ntawv xwb, kuv yuav rov qab los no na, koj tsis txhob lub siab phem rau kuv. Ua li Nkauj See. Ces kuv mus los Kim. Koj mam nyob na. Nkauj See, mus tsuag tsuag, rov qab los. Aw. Nkauj See. Nkauj See, kuv nco koj. Kim, kuv los nco koj ib yam thiab. Koj nyob no ces nco ntsoov hais tias kuv yuav rov los no na, koj yuav tsum nyob tos kuv. Koj mam nyob Kim. Nkauj See, kuv vam hais tias kuv tus kwv ntxawg neb yuav mus kawm tiav vim los nrhiav hauj lwm pem peb lub zos toj siab no. Hmo no tsaus ntuj, cua tuaj txias ziab ib ce. Ab, ua li cas yus nim tuaj nyob rau nroog loj no, yus twb tsis paub khwv ib yam dab tsi li. Txhua txhua lub hli tsuas yog hais tias tos tij laug xa nyiaj tuaj rau yus xwb. Ntshai tij laug twb khwv khwv lawm. Yus los tiam no txoj hmoo tsis zoo, ua neej ntau xyoo los nyob qhov qub. Yus tej mus khub nim nce zuj zus, cas ho tshuav kuv tseem nyob le xum. Yus los tiam no tsis zoo li luag, tsis muaj tus tuav tswj fwm lub neej. Luag nce ib theem zuj zus lawm tiag. Ab, ua li cas tij laug twb hais tias hnub no tij laug tus nkauj tuaj lawm no na? Ua li cas kuv twb tuaj tos ntev luaj li los tsis pom tuaj li ne? Tub Ntxawg. Nkauj See, koj twb tuaj txog los? Aw, Tub Ntxawg, kuv xav tias ntshe tsam koj tsis tuaj tos kuv no, koj kuj tuaj tos kuv thiab los? Puag nroog no tshuav hov deb na. Nkauj See, tij laug twb sau ntawv rau kuv ua ntej los, lub nroog no qhov no nrov tseem tshuav deb hov, yog tias koj ib leeg xwb ntshe koj tsis pom qab. Ces Tub Ntxawg, ua koj tsaug na. Ua Nkauj See. Nkauj See, koj tuaj hnub no puas sab koj na? Kuj sab thiab tsis sab thiab os Tub Ntxawg, vim yog hais tias xav tuaj pom lub nroog no thiab ntshai kev kawm li ces yeej tsis hnov sab li os. Los? Yog los mas Tub Ntxawg, koj kawm ntawv zoo li cas lawm xwb na, koj kawm puas tau ntau thiab? Nkauj See, kuv kuj kawm ntawv tau zoo kawg thiab. Nkauj See, peb twb yuav xeem phab yees ib lawm hov, koj ploj ces rau rau siab kawm na. Los, ua li ntawd los mas. Tub Ntxawg, yog vim li cas koj tuaj kawm ntawv lawm koj tsis sau ntawv mus nrog Nkauj Hli moo li na? Nkauj See, twb yog tias kuv tuaj kawm ntawv lawm, kuv los sau ntawv ntau thiab kuv thiaj tsis khoom sau ntawv rau Nkauj Hli xwb os. Los, yog thaum twg khoom no ces sau ntawv mus nrog Nkauj Hli moo thiab os. Ua li los mas.